Marau Kolau. Isa o Lakeba, na vanua makawa, na itovo e tawayali rawa, na veidokai na gumatua, na ilumuti ni noqu vanua. A sa lewa oti na Bose ni Yasana Vakaturaga o Lau me caka e Lakeba na Bose ni Yasana ena Me ni 1990, me veidonui kei na kena vakananumi na ika70 ni nodra yabaki ni bula na gone turaga bale na Tui Nayau, na sau ni vanua ko Lau ka Tui Lau, o Ratu Sir Kamisese Kapoiwai Tuimacilai-Mara. E coko e drau na ka ukucavu ko Lau ena kena vakarautaki ka kusati na soqo lagilagi oqo. E sinai ko Tubou vei ira na lako yani mai na veitikina. Ni umani vata tiko ena soqo ni marau oqo na bose ni yasana, bose ni lotu, bose ni soqosoqo ni marama, bose ni tabagone ka laki tinia na kana vata ni marau ena mataka ni Vakarauwai na ika12 ni Me. E solega na yanuyanu vakaturaga ko Lakeba kei na koro levu ko Tubou e dua na draki vakaciriloloma, na draki dina ni soqo.